Tsis tau koj vim kuv txom nyem, kuv los muab zaj neej neeg tu tu lub siab los tso peb sawv daws mloog. Yog leej twg los pom kuv daim lus ntsuas no lawm, thov nej pab nyiam like nyiam subscribe thiab pab tiv tam rau kuv, lwm zaus kuv tso dab tsi los thiaj li tshwm ntawm koj lub xov tooj, koj thiaj li yog tus saib ua ntej. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd txawm muaj ib tug ntxhais nws lub npe hu ua tias Maiv Dawb. Maiv Dawb niam thiab txiv tau tag, lub neej txoj sia cia Maiv Dawb nyob ua ntsuag. Maiv Dawb lawv cov kwv tij txawm muab Maiv Dawb tso rau nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm ob tug nyob. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm ob tug tsis hlub Maiv Dawb li, niaj hnub niaj hmo muab Maiv Dawb cem, muab Maiv Dawb ntaus, muab Maiv Dawb yuam mus ua teb ib leeg txhua txhua hnub txhua txhua hmo. Ntuj los nag los tsis tau so, tshav ntuj kub los tsis tau so. Maiv Dawb mus ua teb ib leeg txhua txhua hnub xwb. Ces txawm muaj ib hnub Maiv Dawb mus ua teb los txog ntawm ib tog kev, txawm muaj ob tug txiv tub mus ua luam los txog ntawd, tus txiv txawm nug rau Maiv Dawb has tas, Me ntxhais, koj mus dab tsi los? Os, txiv ntxawm, kuv mus teb los xwb os. Es txiv ntxawm, nej ho mus dab tsi los thiab os? Os, me ntxhais, wb mus ua luam nram nroog los xwb os. Me ntxhais, tom lub zos tod mus puas deb os mam li txog lub zos tod? Os, txiv ntxawm, mus tsis deb os, mus ib pliag ces twb yuav txog los. Os, txiv ntxawm, es neb yuav mus pw tom lub zos tod los? Yog mas me ntxhais, tsaus ntuj lawm wb yuav mus so tom lub zos tod ib hmo, tag kis wb mam mus. Os, li ntawd los ces kuv twb nyob lub zos tod thiab, txiv ntxawm, neb tsis xav li cas no ces mus so ntawm peb os. Li ntawd los me ntxhais, wb twb muaj ib tug xeeb ze nyob tod thiab, wb mam li mus so tom wb tus xeeb ze os. Os, li ntawd los es me ntxhais, wb mus ua ntej lawm, koj mam lawv qab los. Ob tug txawm mus lawm, ces Maiv Dawb mam li lawv qab los. Ob tug mus txog tom ob tug tes dab laug, ob tug tseem mus so hauv lub tsev hauv, ces lawv dab laug tseem muaj ib tug tub txawm hais rau tus yawm yij ntawd has tas, Yawm yij, koj tus tub es lub npe hu li cas na? Kuv tus tub es tus tub hu ua Tub Zuag no. Npawg Zuag, mus hmo no kuv coj mus tham hluas nkauj. Noj hmo tag kuv coj pais tham hluas nkauj. Ub npawg, mus ces mus xwb tiag. Ces ob tug noj hmo tag, ob tug tseem coj tham mus hluas nkauj. Ob tug tuaj, Maiv Dawb lawv lub tsev nyob puag nram qab zog, ob tug tseem tuaj. Ob tug tseem tuaj hu Maiv Dawb tas, Maiv Dawb, Maiv Dawb, koj puas khoom? Yog koj khoom ces koj tawm tuaj nrog wb tham lus ib pliag. Ces tub Neeb tseem hais li ntawd rau Maiv Dawb ces Maiv Dawb teb hauv txaj tuaj hais tas, Ob tug nus, nej nyob qhov twg tuaj? Kuv tsaug tsaug zog kuv yuav pw os. Maiv Dawb, tawm tuaj, tawm tuaj nrog kuv niag npawg no tham lus ib pliag os. Tham dab tsi ces tham no xwb os, kuv yuav pw tsaug zog, kuv mus ua teb los sab sab, tsam tag kis kuv yuav mus teb os. Maiv Dawb, tawm tuaj no nrog kuv tus npawg no tham lus ib pliag mas. Ces Maiv Dawb tseem tawm pais. Neb tuaj los? Tuaj. Tus muam, koj lub npe hu li cas na? Kuv hu Maiv Dawb os. Koj ne, koj hu li cas os? Kuv los kuv hu ua Tub Zuag. Zoo siab tau paub koj os Tub Zuag. Zoo siab tau paub koj ib yam thiab Maiv Dawb. Maiv Dawb, nej zoo zoo nkauj ntshe nej twb muaj tus lawm pob. Tub Zuag, nej xav li kom cov neeg dab dab tuag li peb ces tsis muaj leej twg yuav kam tham yuav kam hlub rau peb li os. Xav li kom mas Maiv Dawb, yog koj tsis tau muaj no puas kam cia kuv ua koj tus phooj ywg thiab? Laib kawg mas, ntshe peb dab dab tuag thiab peb txom txom nyem, nej tsis xav peb tus phooj ywg xwb os. Tsis ua li cas, zoo nkaus li ua rau Maiv Dawb kuj muaj siab rau Tub Zuag, Tub Zuag los zoo li muaj siab rau Maiv Dawb lawm. Tub Zuag tseem hais rau Maiv Dawb thaum tus yuav mus pw hais tias, Maiv Dawb, yog koj tsis xav li cas no, cia lwm hmo kuv rov qab tuaj nrog koj hais lus puas laib os? Laib kiag mog Tub Zuag, ntshe koj tsis xav tuaj nrog kuv hais lus xwb os, cov niag dab dab tuag li peb ces ntshe nej tsis xav nrog peb hais lus xwb os. Maiv Dawb, txhob li ko mas, koj twb zoo zoo nkauj ne, nej ntshai tsam nej los ci pob zeb rau peb zov xwb os. Kuv hais tiag tiag li os Maiv Dawb, kuv tsis dag koj. Yog koj muaj siab hlub kuv tiag no, kuv mus hais kuv niam kuv txiv tuaj nqis tsev hais koj, koj puas kam mus nrog kuv nyob? Tau kawg mas Tub Zuag, ntshe koj tsis xav yuav kuv thiab ntshe tsam koj los dag kuv xwb os. Kuv tsis dag koj li los mas. Tub Zuag, wb twb nyob ntev ntev lawm ces koj mus tsev kuv yuav pw os, tsam ntsis tag kis kuv sawv lig lig kuv mus tsis tau teb os. Li ntawd Maiv Dawb, ces koj mam mus pw, kuv mus tsev los es wb sib ntsib txog lwm hmo. Li ntawd Tub Zuag tseem los txog ntawm Tub Zuag tus npawg Neeb hais tias, Npawg Neeb, peb pais tsev os, hluas nkauj mus pw los. Hluas nkauj mus pw los, hluas nkauj mus pw ces wb mus tsev os. Ces ob tug tseem mus tsev lawm. Tub Zuag tseem hais rau Neeb hais tias, Npawg Neeb, tus hluas nkauj ntawd nws puas tau muaj tswv ne thiab puas tau muaj leej twg tuaj qhaib nws? Ub npawg, tus ntawd tsis tau muaj leej twg qhaib los, nws niam nws txiv tuag tas lawm, nws nrog nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm ob tug nyob xwb. Ob tug niaj hnub cem niaj hnub ntaus li os. Maiv Dawb ces Maiv Dawb yog ib tug neeg hais lus zoo zoo li thiab os, thiab Maiv Dawb yog tus neeg nquag heev os npawg. Yog hais tias koj yuav tau Maiv Dawb no ntshe tej zaum ntshe koj lub neej yuav zoo thiab os. Ua los li ntawd los kuv kuj nyiam kawg hab tas, tab sis ntshai tsam ntshe Maiv Dawb tsis nyiam kuv xwb los. Yog tias nyiam muaj siab tiag ces tuaj tham xwb mas npawg. Ces tag kis sawv ntxov Tub Zuag tseem hais rau Tub Zuag Iv tias, Iv, zoo nkaus li kuv tsis tau xav mus tsev, wb nyob ob peb hmo wb mam mus puas laib os? Ob tub, ntshe tsis laib pob, wb mus tsev, wb mus tsev yuav mus ua liaj ua teb tej tsis khoom nyob pob. Txiv, yog ntawd ces koj mus ua ntej, kuv nyob peb hnub kuv mam los puas laib os? Tub, es nyob dab tsi mas tsis muaj dab tsi ua ces wb mus tsev mas. Txiv, kuv tseem xav nyob yuav hluas nkauj peb hnub es koj mus ces koj mus ua ntej, kuv nyob tag kis nag kis kuv mam li los. Ua li ntawd los tub, yog li ntawd ces koj nyob es kuv pais ua ntej ob peb hnub koj mam li los. Li ntawd mas txiv. Ces Tub Zuag txiv tseem mus tsev lawm ces Tub Zuag nyob. Thaum ntawd thaum tsaus ntuj Tub Zuag rov qab tuaj nrog Maiv Dawb nyob. Ces Tub Zuag tuaj txog Tub Zuag tseem pom Maiv Dawb tab tom da dej. Tub Zuag tseem nyob pem no ntsia ntsia Maiv Dawb. Tub Zuag ntsia Maiv Dawb da dej tag Maiv Dawb mus tsev lawm, Tub Zuag tseem rov qab mus. Ua Tub Zuag, koj tuaj saib kuv thaum twg lawm? Ntshe koj pom da dej tag lawm pob? Maiv Dawb, kuv tsis pom, kuv nyuam qhuav tuaj txog no xwb os. Puas yog mas? Yog mas. Maiv Dawb, koj da dej tag koj puas kam nrog kuv hais lus ib pliag os? Ces Maiv Dawb tseem da dej tag Maiv Dawb nrog Tub Zuag tham. Ob tug nyob ib hmos, ib hnub dag ib hnub, ib hmos dag ib hmos, rau ob tug txoj kev sib hlub kuj loj los zuj zus, kuj muaj kev sib hlub sib raug zoo. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau Tub Zuag tseem mus tsev lawm. Thaum Tub Zuag yuav mus tsev, Tub Zuag tuaj nrog Maiv Dawb nyob. Maiv Dawb, tag kis kuv mus tsev los. Tub Zuag, ces koj tsis nyob peb hnub koj mam mus, koj tam sim mus tag kis na. Maiv Dawb, kuv nyob ntev ntev lawm kuv mus tsev los. Ces ob tug nyob hmo ntawd ib hmos tag kis, Tub Zuag tseem mus tsev, Maiv Dawb tseem sawv ntxov ntxov npaj tshais noj ntxov ntxov. Maiv Dawb npaj tau ib pob su rau Tub Zuag. Tub Zuag, kuv muab pob su no rau koj ib sim koj thiaj tau noj. Los Maiv Dawb, ua tsaug na. Tsis ua cas mas, mus ces mus zoo koj, mus tsuag tsuag tuaj na, kuv nco koj. Li ntawd nyob ces txhob ua siab dua, nyob tos kuv, kuv muaj peb hnub kuv yuav rov qab tuaj. Li ntawd mas. Tub Zuag tsis mus lawm, Maiv Dawb nyob ntawm kev ntsia ntsia. Tub Zuag mus dhau lawm ces Maiv Dawb rov qab los tsev lawm. Tub Zuag mus tsev lawm ces Maiv Dawb nco nco tub Zuag, noj los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug. Maiv Dawb suav hnub suav hmo ntsia ntsoov txog hauv kev xwb puas pom tub Zuag rov qab tuaj. Ua li cas tsis pom tub Zuag tuaj lawm. Ntawm tub Zuag ces tub Zuag mus txog tsev, tub Zuag txiv thiab tub Zuag niam ob tug twb mus qhaib tau ib tug ntxhais rau tub Zuag lawm. Thaum ntawd tub Zuag los txog, tub Zuag tsis paub dab tsi, tub Zuag txiv txawm hais rau tub Zuag tias, Me tub, yog koj los lawm ces los npaj lub hli xiab tom ntej no yuav coj koj mus yuav nyab os. Ob txiv, yuav leej twg na? Me tub, twb mus qhaib tau phauj tus ntxhais rau koj lawm, lub hli xiab tom ntej no ces twb yuav npaj mus yuav rau koj los. Ua, los no yuav ua cas? Es txiv, tsis yuav puas tau? Tsis tau no me tub. Phauj tus ntxhais ntawd yog ib tug ntxhais zoo ib tug ntxhais nquag thiab phauj lawv los phauj lawv tseem muaj nyiaj, koj yuav tau phauj tus ntxhais, neb lub neej thiaj li tsim txiaj, lawm yav tom ntej thiaj muaj neeg huab hwm koj. Yog koj tsis yuav phauj tus ntxhais tseem tsis mloog koj niam wb lus thiab ces wb yeej tsis lees koj ua wb tus tub kiag li hos. Ces tub Zuag tu tu lub siab, tub Zuag tseem nyiag kev tuaj saib Maiv Dawb puag tom Maiv Dawb los lub zos no lawm. Tub Zuag tuaj tab tom ncaj thaum lub sij hawm Maiv Dawb mus teb los txog ntawm ib nrab ke. Maiv Dawb, koj mus teb los los? Yog mas tub Zuag, koj tuaj los? Tuaj mas. Maiv Dawb thiab tub Zuag ob tug sib nco tshaj plaws li. Tub Zuag, cas koj mus ntev luaj koj tsis tuaj, koj puas paub tias kuv nco nco koj? Maiv Dawb, kuv los nco koj ib yam thiab os. Mus wb mus tom tsev os tub Zuag. Li ntawd mas. Maiv Dawb thiab tub Zuag ob tug tseem mus tsev, mus tom Maiv Dawb lawv lub tsev. Tub Zuag ces tub Zuag rov qab mus pw ntawm tub Zuag tus npawg Neeb os. Maiv Dawb mus tsev, Maiv Dawb mus npaj hmo noj. Hmo no ces Maiv Dawb zoo zoo siab, Maiv Dawb ua hauj lwm ces Maiv Dawb rau siab ntso ua tsuag tsuag tag, Maiv Dawb mus noj hmo tsuag tsuag tag, da dej taag ces tub Zuag tuaj txog. Tub Zuag tseem nrog Maiv Dawb nyob, Maiv Dawb thiab tub Zuag ob tug muaj kev sib hlub sib raug zoo. Tub Zuag hais tau lus rau tu tu siab rau Maiv Dawb. Maiv Dawb, hmo no ntshe yuav yog hmo kawg rau ntawm wb lawm xwb os. Ua cas mas tub Zuag? Maiv Dawb, yog muaj ib hnub twg yog tias tsis muaj kuv lawm no, koj puas nco kuv thiab os? Tub Zuag, hais dab tsi li koj no? Yog hnub twg tsis muaj koj hauv lub ntiaj teb no kuv yeej tsis xav nyob. Yog koj nyob qhov twg kuv yuav nrog koj nyob qhov ntawd xwb os. Maiv Dawb, yog muaj ib hnub twg tsis muaj kuv tuaj nrog koj nyob lawm, thov kom koj nco cia hais tias hauv lub ntiaj teb no koj yog thawj thawj tus poj niam uas kuv tau ntsib thiab kuv tau pom uas kuv nyiam tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej no, Maiv Dawb. Tub Zuag, koj hais dab tsi li koj mas? Koj twb yog thawj thawj tus hluas nraug uas kuv tau ntsib thiab kuv tau pom, yog tus uas kuv hlub tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej no thiab ne. Ces hmo ntawd tub Zuag tuaj, tub Zuag tseem txawj txawv txawv saw Maiv Dawb lawm. Tub Zuag hais lus, tub Zuag tsis muaj suab luag, tub Zuag ntsaus ntsho lawm xwb. Tub Zuag, ua li cas hmo no zoo nkaus li koj coj txawv txawv rau kuv? Tsis muaj dab tsi os Maiv Dawb, twb yog zoo nkaus li tuaj deb deb tuaj, zoo nkaus li sab sab thiaj li nkees nkees thiaj li coj zoo li no xwb os. Os los, es tub Zuag, tag kis koj puas tau mus tsev na? Maiv Dawb, ntshe tag kis kuv yuav mus tsev los kuv tuaj ntsib koj hmo no, ua hmo kawg ntawm wb lawm xwb os. Ua li cas mas tub Zuag? Maiv Dawb, kuv niam thiab kuv txiv lawv twb mus qhaib tau phauj tus ntxhais rau kuv los. Os los tub Zuag, ces nrog koj zoo siab os. Maiv Dawb chim chim lub siab lawm. Thaum ntawd Maiv Dawb xav zaj twg los tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Thaum ntawd Maiv Dawb tsis quaj los Maiv Dawb lub kua muag poob. Txij li hmo ntawd los ces tub Zuag mus tsev, tub Zuag txawm tsis tuaj ntsib Maiv Dawb lawm. Maiv Dawb ces Maiv Dawb tu tu lub siab, Maiv Dawb mus quaj ua hnub ua hmo. Maiv Dawb nco nco Tub Zuag los Tub Zuag tsis tuaj lawm tiag tiag li. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau, Maiv Dawb txawm muaj Tub Zuag tus me nyuam tso hauv plab lawm, tab sis Maiv Dawb yeej tsis paub li. Nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos, Maiv Dawb lub plab loj lawm zuj zus. Maiv Dawb niam ntxawm thiab txiv ntxawm paub, ob tug mam li cem cem Maiv Dawb kawg li. Maiv Dawb ces Maiv Dawb tu tu lub siab, Maiv Dawb thiaj li txiav txim siab sau Maiv Dawb cov khaub ncaws, Maiv Dawb tuaj mus nrhiav Tub Zuag. Ua li cas thaum Maiv Dawb tuaj txog tom Tub Zuag lawv lub zos, ua li cas nyob pem plawv zos yuav muaj neeg tsw nroo nrooj hab, yuav muaj neeg qw los los vab. Maiv Dawb thiaj li txiav txim siab mus saib seb yog dab tsi ua cas lawv qw ua luaj. Thaum Maiv Dawb mus txog ze zuj zus ua li cas Maiv Dawb mam li hnov tau has tas zoo nkaus li Maiv Dawb ua yuam kev lawm. Maiv Dawb thiaj li txiav txim siab tsis mus, Maiv Dawb thiaj thim rov qab. Maiv Dawb mus ob peb ruam nram ntej mas hnov lawv hais lus txog Tub Zuag lub npe nrov nrov has tas Tub Zuag ob tug tuaj lawm. Thaum ntawd Maiv Dawb mam tig rov qab mus saib, ua li cas yog Tub Zuag thiab Tub Zuag tus poj niam ob tug, lawv tab tom noj tshoob haus cawv lom zem xauv npo. Maiv Dawb ces Maiv Dawb tu tu lub siab, Maiv Dawb nyob nram no ntsia ntsia, Maiv Dawb ces tsis quaj los Maiv Dawb lub kua muag poob. Tub Zuag, Tub Zuag, ua li cas txoj kev sib hlub es yuav los xaus li no lawm xwb tiag tiag li los? Maiv Dawb ces Maiv Dawb tsis quaj los Maiv Dawb lub kua muag poob. Maiv Dawb ces tsuas yog tau ntsia lawm xwb. Maiv Dawb thiaj sau tau ib tsab ntawv tso ntawm ib tug me ntxhais nqa mus rau Tub Zuag. Tus me ntxhais ntawd nqa mus txog Tub Zuag ces tseem muab cev rau Tub Zuag. Es tus tij laug, es tus niam laus nyob puag nrad, nws muab tau daim ntawv no rau kuv kom kuv nqa los rau koj no. Ua li ntawd los nws yog leej twg? Tsis paub es. Tub Zuag mam li muab daim ntawv los saib, ua li cas sau txog Maiv Dawb lub npe. Tub Zuag mam li muab los nyeem. Maiv Dawb sau hais tas, Tub Zuag, thaum koj tuaj ntsib kuv nyob rau puag nram qab zos, nyob ntawm lub tsev ntawm ntug kev puas tau sau npe Maiv Dawb. Thaum Tub Zuag nyeem tag li ntawd lawm, Tub Zuag mam li muab khaub ncaws liab cia, Tub Zuag mam li mus nram Maiv Dawb. Tub Zuag mus txog ntawm Maiv Dawb ces pom Maiv Dawb zaum ib tug ntshaus ntso, quaj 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 pos muag nti xwb. Maiv Dawb, kuv tuaj los. Tub Zuag. Maiv Dawb tseem dhia mus khawm nkaus Tub Zuag. Maiv Dawb quaj quaj rau Tub Zuag, Maiv Dawb muab Tub Zuag ntaus ntaus. Tub Zuag, cas koj yuav siab phem ua luaj? Koj twb paub has tas koj tsis hlub tsis nyiam kuv tiag, ua cas koj tuaj dag kuv dab tsi os? Maiv Dawb, kuv thov txim os. Maiv Dawb ces tsuas yog tau lub kua muag poob lawm xwb. Ho Tub Zuag los Tub Zuag yeej mob siab kawg nkaus, Tub Zuag los quaj li quaj xwb thiab. Tub Zuag niam thiab txiv ces txawm tuaj pom. Me tub, koj tuaj nrog leej twg nyob ntawm ko na? Kav tsij mus tsev los mas, tsam ntsis nyab paub ces koj caj dab tuag. Niam, neb mus ua ntej, kuv nrog Maiv Dawb tham ib pliag kuv mam los. Me ntxhais, koj yeej paub hais tias kuv tus me tub yuav poj niam lawm, koj tseem tuaj nrog kuv tus me tub nyob dab tsi thiab? Ib tug neeg txom txom nyem zoo li koj xwb, koj tseem muaj tshuaj kav los khawm kuv tus me tub thiab los? Kav tsij mus tsev los mas. Kuv tus me tub kuv yuav coj mus yuav cov tuab neeg muaj muaj nyiaj, lwm hnub kuv tus me tub tu lub neej thiaj li zoo. Tus neeg txom txom nyem li koj ces kuv tus me tub tsuas lam dag ntxias ua si xwb, kuv me tub yeej tsis nyiam tsis hlub koj tiag li os. Tub Zuag niam thiab txiv ces tseem muab Tub Zuag chua ntiag ntawm Maiv Dawb lub xub ntiag los lawm. Maiv Dawb ces tau quaj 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 pov muag nti. Maiv Dawb tu tu lub siab. Ua cas thaum no Tub Zuag niam thiab txiv hais tias Maiv Dawb txom txom nyem, khaub khaub hlab tsis muaj leej twg yuav hlub Maiv Dawb. Maiv Dawb ces Maiv Dawb tau quaj pov muag nti ntsia saum lub ntuj los xwb. Lub ntuj, lub ntuj, cas koj yuav tsim kuv los rau txom nyem tag npaum li no li os? Maiv Dawb ces Maiv Dawb tu tu lub siab. Maiv Dawb thiaj li txiav txim siab hais tias Maiv Dawb yuav muab Maiv Dawb txoj sia txo. Maiv Dawb thiaj li sau tau ib tsab ntawv rau ntawm ib tug me ntxhais hais tias nqa mus rau Tub Zuag. Maiv Dawb thiaj li txiav txim siab mus puag pem roob, muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau nram plawv roob. Maiv Dawb thiaj li mus xam xam ib puag ncig ua cas tseem muaj ib tsob tshuaj kuj tawg hnyuv. Maiv Dawb thiaj txiav txim siab muab tsob tshuaj kuj tawg hnyuv ntawd los noj. Maiv Dawb thiaj li tau txo Maiv Dawb txoj sia. Maiv Dawb thiaj li tag lub neej txoj sia lawm. Thaum Tub Zuag tau txais tsab ntawv Maiv Dawb sau ntawd, Maiv Dawb sau hais tias, Tub Zuag, tiam neej no sib sib hlub los tsis sib tau, ces kuv muab kuv txoj sia txo. Tub Zuag, qhia rau koj paub hais tias kuv xeeb koj tus me nyuam nyob rau kuv lub plab lawm, tab sis tu siab ntau os, koj tseem yuav poj niam ua ntej lawm thiab. Tub Zuag, ntshe tiam no wb tsis sib tau, yog lwm tiam muaj tiag kuv mam li los hlub koj. Tiam no ces ntshe tsuas yog npau suav lawm xwb os. Sau npe Maiv Dawb, hlub hlub koj tus poj niam nawb. Ua tsaug rau tus niam ntxawm uas koj tseem sau koj zaj neej neeg tuaj rau kuv tham. Tau tu tu lub siab thiab, tham ces yim tham mob mob lub siab, kua muag twb los los, pab Maiv Dawb tu tu siab rau Maiv Dawb lub neej kawg nkaus. Txawm tej qho kuv tham los tsis zoo tsis raws li nej lub siab nyiam los thov nej zam txim pub rau kuv thiab. Yog nej tsis nyiam qhov twg nej sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li pauv mam li tham raws li nej lub siab nyiam. Thov nej los pab txhawb nqa rau kuv thiab. Tom ntej no mus kuv yuav los ua ib co nam kab tus, yuav los tham hluas ntsuag, yuav los ua nam ntau ntau rau nej saib tom ntej, thov nej los pab txhawb nqa kuv. Thaum kawg no thov ua tsaug rau nej tus uas los pab txhawb nqa kuv thaum pib txog thaum xaus.